I saw what was trending about some boys who a man of God carried to Cyprus. And he said they were selling in a fast food joint or something. Or something. I don't know the full story. But I was just seeing, there was a name they called them. Happy Boys. Yes. Something like that. So I said, why is this thing trending? So I just clicked onto it. I saw them doing video against the pastor. Your father that gave birth to you didn't carry you out. Your mother didn't carry you out. A man of God, out of the love of God, carried you abroad. And the man now say, I don't have money, because you are not the only person. And that's one thing about entitled people. Entitled people only think that they are the only ones that philanthropists are helping. They believe that they are the only one in the life of, you are not the only one in the life of a great man. When he tells you he doesn't have, it means he doesn't have for you. He may have for somebody else. And they said, I watched, somebody sent me a picture that the man collapsed. I almost passed out. Tears gathered around my eyes. Another family helped, came again, and were saying all kinds of things. And sometimes you wonder what generation we are in. A generation that has no memory. It is those that kill them that they love. It's those that take from them and come to pretend like holy people. That's the ones they love. People who open their hearts are being stabbed. If this generation doesn't take time, very soon there will be no good man. And they opened their mouths and they were just talking. I was almost moved to calling the man to do something, but I just held myself back. Because I know Cyprus very well. I know how to bring them back. I know how to bring them back. I'm not joking. And if they are watching me now and I hear pin from them, I'll bring them back. How can a man of God collapse because of you? How can you open your mouth? Somebody who helped you. You have, I've told you in this church, anybody who you have eaten from, even if they hurt you tomorrow, walk away and leave them to Jesus. You are doing video against this man. This man helped you. What kind of influence is that? It's not right. And so, such a man should not allow people change him. Because once you are good, be good. The worst thing that can ever happen to any good man is to help a bad person. Omo, is this life for Happy Boys? Yes o, as e dey hot. Our Daddy G.O., Apostle Susu, we all know say when matter come out like this, hey, hey, they say wahala finally don wear bone straight. On top of Happy Boys matter, when e be say Daddy G.O., Apostle Chibuzo carry dem gedegede, when e no be their papa, neither their mama or any part of their family or relatives. When e carry dem comot go obodo oyibo for Cyprus, na woto woto na dem come dey give am. Chai! To the extent these low life boys, these small small pikins dem, these low life boys wey no know respect of elder for their head, they even insult am to the extent, mock am with the way e take fall the other day, when e be say na with the woto woto wey dem give to our Daddy G.O. na over stress papa wey make am fall. Chai! These boys say, una see am say this our generation, to come help person these days na wahala o. Hey, hey. Daddy G.O., Apostle Susu don come tell una now say if una no take time, wa kerebo, hey, hey, if una no hear word, na him go by himself repatriate una, carry carry una bundle, una go throway for una papa and una mama house for Naija, na. And as e dey hot so, my people, Apostle Susu right now, e don come out say if una no keep quiet with that una gutter mouth, na im go help Apostle Chibuzo bundle una from Cyprus reach Naija just within a twinkle of an eye, because una no no good at all. Una no be who person suppose do good for. Una pass road, una spoil am. Omo, una see people wey e be say Daddy G.O help, all of them come dey come out dey give woto woto to papa. When e be say no be una send am message, person do one good for you, abeg, from there pick up your own life, move forward. No depend your life on one help wey person give you say na im go take you final to your last bus stop. Guys, hear your opinion. As Daddy G.O talk so, e sweet una for belle, and this matter, if e no digest for your belle, na im be say you yourself na still ungrateful soul. Share this video, guys. Hear your opinion. I remain your humble and loyal girl, Aproko Matters, aka the Boss Lady TV. As our Daddy G.O, Apostle Susu, wey no dey look face, e no dey fear person on no dull moment. Thank you guys for watching. See you guys on my next update. In bye bye.